Himwenyuro TV. We got you covered. Uliaje Kiswahili? Acha kama ndakiro, nakuwa yabizi. Ari mukobwa tawuye muri Facebook. Na Kiswahili jewe. Mugabo niyanza. Amajambo avuga ucumbwira. Mijavuga byose. Mubwire twinjire mu nzu. Ugwa gajewe na ashi biboneke. Nani chobibu? No, nyane mama. Toya. Mubwire ahanda geze. Alo? Mambo vipi? Ona niko hii barabara hapa Charama kuma njia mawili. Hapa. Mimi utaikuta kwa barabara. Sina problem. Sawa. Karibu. Ko aganyiri amajambo menshi. Ani rero wamubwiye. Namupikia amayira nganda kwa ma address na. Abanye ajo. Uko wewe. Geze rero murabe basi. Mbere kwa noko kaje. Apenda kutuyangani mijambo byinshi. Bino abana basema. Sindakumva. Kajonzi. Wekajonzi. Kamene munabona gainora. Sinesta tengo manunda utayasa kangaruke mbere. Reka ngende. Dayo. Mambo. Sasa. Kwanza itoka kushika. Sio traffic. Akisa ndio kata kwa mbili. Mtu ndio jamani bono. Tani bono. Kule ndani. Ninakuta tu. Wafi! Sawa? Ni sawa. Asante jambo. Nani kinyoni na kikeyaji? Niki ucho kwishuri na chaji. Kanyira ye? Wowe kusigari wo mundekira kweli. Sasa sister. Uma ni bono tani kwa. Basi nitatamani. Tutuze. Kono iryo jambo bono nandavuye. Simuze bono ndavuze bogare. Yakwemera. Basi ndani sasa. Uchi lekikwa tusikawizi vitu basi. Uche uende tu mshambe. Ufanye vyenu malize. Akija nikumbuke. Mimi natutakia pesa. Nataka tu pesa. Chukua hapa. Cheza. Ndikutangura kumukora. No wamuhamagaye. Umva ndamupanga neza ze Filipo. None gitenge hakiri kare none. Urumva ko namubwira muheza kirikare mugende muheza kirikare. Ndakwemera. Sasa sister sasa unaje kumtoa mjini. Uche kusa wewe bomwe ndiko mshamba umalize fast. Nasikia kile changu kionekana. Nasikia? Sasa ule akini kama bali bora tukuba ni. Jana mubwiye mugende muri fast kandi yene nsikuzungura. Mukuru wanje ataraza. Fast ndikuwaka yakuwe. Zeko wewe. Unyibuke. Apote? Msengaji. We Kajonzi! Saa! Ngaduka! Ngora cheba. Yakati kuonyesha. Mwambie nipe hela. Yakati Abaswahili niko bameze. Wasema dai sasa. Mwambie nipe hela. Avuze mama yayi kuteja. Mama yayi. None ndamuhangara. Asa kwatie ngapi? Nipatie shilingi. Avuze mu 300. Yaba. Ayo yose. Watu waswali wao. Kubintu yangiriye. Murabira nzakora ngora. Amahera singoranye. Oya. Nauli. Na umva namaraiti atakwatiye namaraiti. Nokari ngoranye. Muhe. Nikajya muri senkani kuko ejo atogaruke. Filipo. Mubwire abazarindire ndamuha agashimwe.
Masia da Sevi subiri akupatie zawadi. Ndio. Zangu hapo. F10 tu hizo zote. Sawa. Mukire. Urabona iti mapuro? Iti ni jenda mukuru wanje uru rupango. Kubintu yangiriye ndamuhaye agashimwe. Tumubwira. Philip, imapo za None nite wani? Sawa, pardon. Masia sister asevi. Izi papier, za parasera. Woni kwa nani bono? Tagao muze muhe. Wone ko numva ko kajambo ni bono nibiki. Muze bono. Mukire akazagashimwe. Uba asia kulika zawadi. Ya kwa. Filipo. None ni ngona. Mtu ni chana kabisa. Sema sawa wewe ni mkoka siku hii. Akimi ora tutagaa wewe. Filipo wewe rangi. Mwambie bye na. Ase bye. Filipo. None ni kibazo. Parasera. None ni ngona. Filipo. Filipo. Sa? Ibi mbonye ngani? Kanye. Ubu rero wakuze nsigaye nsoko kazana abakobwa. Nati bintu yangiriye honyene. Yawugira ibi. Nahora ndumva amasoyi sinari mwababone. Naciye ndamuha agashimwe. Za mapuro z'urupango. Naciye ndazimuha. Yinyo wamuhaye. Za mapuro. utuntu turyoshe kukurukira ni kugira subscribe kugira ngo kize cyose turakironka subscribe hanyuma rero ugaca ufite kuri kajya gakengera